Beth yw cydbwysedd hylifau yn haemodialysis? Mae pobl ar ddialysis fel arfer yn pasio ychydig neu ddim ewron o gwbl, oherwydd dyw eu harenau ddim yn gallu eu cynhyrchu. Golygu hyn fod angen dialysis i gael gwared a gormod o halen, mwynau, gwastraff niweidiol a hylif o'r gwaed mwyn eich cadw'n iach. Gyda phobl sydd â chlefyd ar arenau, gall hylif gronni yn y bibellau gwaed gan cynyddu'r pwysedd gwaed a roi'r galon dan straen. Mae hyn yn cynyddu'r risg o glefyd y galon, trawiad ar y galon a stroke. Gall hylif hefyd gronni yn y traed a'r coesau gan achosi chwyddo. Mae cydbwysedd hylifau'n golygu cydbwyso faint o hylifau sy'n mynd i mewn i'r corff pan fyddwch yn yfed a bwyta, yn erbyn faint o hylif sy'n gadael y corff drwy ddialysis ar ewrin. Dylai cydbwysedd hylifau da eich cadw chi'n iawn ar ddialysis. Bydd eich meddyg arenol yn gweithio allan eich pwysau targed sych pan fyddwch yn dechrau dialysis. Dyma ddylai eich pwysau fod ar ddiwedd pob triniaeth. Enghraifft, dywedwch mai 80 kg yw eich targed pwysau sych chi. Os byddwch yn pwyso 82 kg cyn eich triniaeth dialysis nesaf, yna rydych wedi rhoi 2 kg ymlaen ers eich triniaeth diwethaf. Bydd y rhan fwyaf o'r pwysau ychwanegol hyn oherwydd hylif yn cronni. Mae 2 kg yn gyfartal i 2 litr o hylif, felly bydd angen i'r dialysis waredu 2 litr o hylif mwyn i chi gyrraedd eich pwysau sych targed. Mae eich pwysau sych targed yn seiliedig ar eich pwysedd gwaed, y math o ddialysis rydych chi'n ei gael, a ydych chi'n pasio ewrin neu beidio, a'ch iechyd. Gall eich pwysau sych targed newid gan ddibynnu ar y ffactorau hyn. Bydd eich meddyg hefyd yn gwirio a oes gennych arwyddion neu symptomau o hylif yn cronni. Byddwn nhw'n gofyn i chi ddilyn diet sy'n cyfyngu ar hylifau i stopio gormod o hylif rhag cronni yn y corff. Byddwn nhw'n gofyn i chi yfed dim mwy na swm a argymhellir o hylif bob dydd. Yn bwysig, bydd y swm yn benodol i chi, ond yn aml fydd e ddim mwy nag 1 litr dros gyfnod o 24 awr. Mae hylif ym mhopeth rydych chi'n ei yfed, ac mewn bwydydd fel iogwrt, sawsys, jeli a chawl. Hefyd, rydym yn gofyn i bobl â chlefyd ar arenau gyfyngu ar halen yn ei diet. Mae hyn yn arbennig o bwysig i bobl ar ddialysis. Mae halen yn gwneud i'r corff ddal hylif ac yn codi syched, felly rydych yn yfed mwy. Mae lefelau uchel o halen yn y corff yn cynyddu pwysedd gwaed. Mae cyfyngau ar halen a hylif yn eich diet yn bwysig i'ch iechyd, ond gall fod yn anodd. Gall eich dietegwyr arenol awgrymu sut i dorri syched a chyfyngau ar faint o hylif a halen rydych yn ei gymryd. Enghraifft, sugno ciwbiau ia, yfed o gwpan llai, a bwyta llai o fwydydd wedi ei prosesu sydd, fel arfer, a lefelau uchel o halen. Yn aml, rhaid i bobl ar ddialysis gymryd meddygyniaeth i leihau pwysedd gwaed. Gall tabledi dŵr, sef dŵr y tigion, leihau pwysedd gwaed os gallwch basio ewrin. Sut gall haemodialysis yn y cartref helpu? Mae HD hirach ac amlach yn y cartref yn well ar gyfer glanhau'r gwaed, ac mae'n well ar gyfer gwaredu hylif sy'n weddill o'r gwaed na thriniaethau byrrach yn yr uned ddialysis. Mae cael gwared o hylifau ar ddialysis yn fwy araf yn well i'r galon a'r pwysedd gwaed, ac mae'n llai tebygol o achosi syched, salwch, crampiau a ffendro. Fel arfer, mae pobl sy'n cael HD hirach ac amlach yn y cartref yn byw bywydau hirach ac iachach na rai sy'n cael dialysis mewn uned. Mae pwysedd gwaed yn cael ei reoli'n well, felly yn aml gall meddygyniaethau pwysedd gwaed gael ei stopio wrth i chi gael haemodialysis gartref. Os ydych chi'n cael problemau gyda cydbwysedd hylifau, neu os oes gennych unrhyw gwestiynau am y wybodaeth yn y fideo hwn, siaradwch â'ch tîm arenol neu ewch i'n gwefan i ddysgu ragor.